Үтө күннен күндү көрөчүлөр бүт. Өрүү боларын курдук бу бир эмеге жекергенге аналлах эки бирини көрөгөт. Былыр-былыр гаттан огону илтерге кинеха төрөбүт норуотун тыынын эңере сатыйлар. Кинеха бу сирин дойдутун айылгатын төрөбүт кыргынын таптырга үертеллер. Онтон онно үертерге үтө күннен хүгес биги бай барамбыт фольклор бут болар болдага дейм. Онон бүгүнгү бериге биги ого бу жогорун сатабылын сайындарыга он сайындарыга бу народ тылынан тылынан уусуран айыгыта оролун тунан кесетиях бүт онна ого бу историяны фольклору хадах сыры кахабын тунан кесетиях бүт онна эмие же керген үтө холобурдарын көрөх бүт Күндү көрөчүлөр бүт өрүү боларын курдук, биги эфир көрөлүбүт, анан WhatsApp нөңгө эги биги кепсетибитер кыттыяктын деп, онна ыйтылак болохотна ыйтыгытын ыйтыяктын деп, онна санаагытын лестеяктын деп. Бүгүн история истер ки хем ого сахым чулуу жоло, история барамат кем, история апта холох ден. Насаха народной поэта Иван Гоголев сурый бута кыржыктагана бу кая ого история кепсетерин, оно истерин сөбүлөбөт болууга бүгүнгү биги берибитигер бихеха Елена Толстоу Хавасаевина кыыгынан сандаралын алжытты келдилер. Биги Еленаны Instagram нөңө буланылыппыт, кини олус интерехине страницала хабит ол онно бу арас омук норуат историяларын кепсеңнерин сахалы тулбастан тахарарабит. Жөкүнден Елена, же келгенин туфунан кепсен кепс. Мен бем ылы эте Елена жеймен асевиде. Камиле компания өлөлүмүн бем специалиинен. Агабыт Андрей Васильевич аты эрген эгете үрөлөлүр. Бу улахан агабыт кыспыт сандара. Айка хатын алты скалахан өртенәнчте. Оны уаллахпыт Данил ден. Кені төбдес класса мен ол скалаға. Елена, бұл көмілі компанияға өлелігі жәңген, әнді ән тұғы дәләқіне қолдыра? Мен бәй мамық тұлын тұлбасшы да дәләқпін. Ай, бәй тұлбасшы тұлан, де олен тұлбасын адын. Аң бастығы сторияң қанды кәте, онында 90-аттан мұнық тұлбастырға санымық кіне. Мен аңыздан тұлбасты, бұл история мәде әме Инстаграм бар, аңы басқанында қыбыта. Едірес болтыр, историяларын әсе білімін бәйін. Олен оғылар бар, ол историялары еңер әрі, бейін тәхекет әрі мен ондан хағала бұды. Қас аста қатылары еңіне оғыларын? Күйім үйіз түрдіс класс еті, олым аңа осқола келбір еті. Де аңа ағар болын, интерехер бәйлері ағықтырын бағарар кемдерігер хағала бұды. Ол үш астары қардыла сақалы бәйлері аңарар оғылар болды. Бәйлері аңарар, аха. Оны ән бұл тұлбаста қынланлар әме, аға жүдік ағалдар. Аха, аха. Терапевтиттен албас көрдік әме. Бұл иеғат история еғе тұлбаста ата ағам көрінірі. Үшедік тұлбаста бұнды қоқты ген. Бастан күзбіттен қайыр етеймін ту олым үшедік ағар болды. Аха, көрәрдіқ біттен әбәлерім, түріптерім көрсетшілер. Осқолыға бәйбіт ағатшығыд, оны ем тұлбастыр болан, оны әме ағар болудым. Оғылды бастан ағал үккетінен әйге оғылар күдігір күннеті остория көпсәңден бар. Онтан сандары хөбілер геройын кеме? Хөбілер осторияны? Мамам, ем саң бастығы тағар бұтаға Питер тұғынан остория. Оны бастан ағамын нағасы біле өтетім, оны Питер ден жүрой нағасы біле өтетім. Оны білген дағыны ән осториялары ағағын күн әй? Аха, но наға күн әй бол бадақ. Но әбіқті олыстық ағағын сөбілейбін. Бәйті мәнің сборниктағы, Арий Каминген, Сахаров сборнигі. Арасын ұроттыр осториялары. Оны бұл мәнің нағашы осторияб Әлдір айынтан бәді көрді бітерге байынеге. Әбәлі аға әдеттім бұнылы. Онтын ұлақ айып үші, онтын әмет аламыд. Әбілі әбіт астуриялары, нәте бұдылға олар ор әмәқсі. Атын нұроттыр астурияларын онтан бұл бұды. Онтын бұл атын нұроттыр астуриялары бейгі сақан нұроттын астуриялары тағар тоқ ұратылақтыры дейінігін елені. Оты бәбіт төріз астуриялы бәбітет жүгіс болады. Культура, идеғал өттітінен, бейбәбіт оғыны қайдығы идір бітінен, оны жүгіс.
онтон атынны кеми үртүн көрдө хатын нороттар эми хим бир болур көстөрө онну кеми. Сылдак сорупта. Бәлерин культураларын мартын жаҗалар, оголарын эми үртелдере атынлык да боллар көстөр. Онтон бу историяга таптылы хим бир же келген берер буллага ди. Оголор кепсәбит историяган ырытыгар, же келген итер ырытагы кепсәдәгәт. Тогоник болбутуй. Аты бен онны холора Әлбақта барсырда, ғейін қолар Астурияны, тоғынды әлбақта барсырда қайбетті. Үшіг аймай қылақ көбі қайбеттен болар, қолы көрәдіқтерін, олен анды көбетті. Декерің екенден оларын көрсет ағады? Оны ағағы деме күтті арында? Бе аға бұд сүрінден тұқты қабысы мен редактор. Мен кенітті өбелетем. Кені ағалы көйіне ғам әлбақта ағар кейіне. Бәді филолог өйрағы да қоқ болды, бәді әбілін ағар. Онына хақалы ұлтылы бұдан шөйдік білер. Кені яқы сөйбілән ендері? Маңды кәттіңіне, маңды құрыдақтыңы шөйді, маңды тұттыңдақтыңы бұл өпті бәр дөден қылы. Ойлы енді ағын, мен әқылы бәрі осториялықтың ағын барымын олы сақат ұлын ұчыталы құры бұқырды Дедеде керген. Онтан ол күт, оны күскіт, ұладан барандар тұс басториялары қайылары бұл, ағалары бұл, де? Ағалар. Олыра ол бұт Гарри Поттер фаната. Фантастикан өлір. Сандары ме. Онтан маңдық, ендеке бұланғыр кенеге тұл бастағын енден бұланғы қоқты. Гарри Поттері сақылы арайты бастағын. Онтан оның тұқы дүрік біт. Тан белінгі кәмігі қара кейіндік астарияларға. Бар, бар қана аудығар, олған олған өле болдаға дейді. Олғы өлдейін әк керек өлдейді. Баға қана аудығар, бар бау болады. Бұ, қасылақтан ән инстаграмға хориян тағар бүкін өнна, қаддақ жанлары айықа мұнык, әпеттілері ең? Бекеті үнші үтбә өл, әді 90-ніңгі хағала Пандемия кеме ағаламыздығар деп көттік оларын әрәм өтті. Оны олар бүнде YouTube-кін халыр арыңын ұлар, телевизия-кін халыр арыңын. Менендік тұл бастыр бін Инстаграмға кенерге интерегіне болын деймін. Кенер Инстаграмға керен ағыр болды оларын тұрына. Көрін өрі бұл еғат тағарда ағын жетшеуінде қайдағы еден менендігіне етәтшім қамаларын. Ондан ағаламыда. Анын аға үші жерген ұрхүйдарда ағы кейінде. Олейін кейі керен олы өссім аны тұқ бар өте де көрдік ағын бағарардың. Онтан қайдақтар қаттығы дейбі? Ән сандары тұқтарын білгі өріне рұғаларға өреген сөбәлігін дәл бұл. Осториялар тұқтарынан өпсәлен көпсәлі қатты. Аға, таварыстар бұның күтті көпсәті әчуі кенеге тұғына. Оны білбет қанна ағалар енің білбеттерін ем страницадың көпсәтші. Оны керен ағалар әбітті? Атақ бұғамы инстаграмым, редакторым бұл кеде. Барды де ретуш, қатысқалары. Орық осторияла бұлырғы бар үйдақ болар. Оны кеде барды кене ретуш қалды. Атан бұл осторияларған қайдақ талағаны? Бүгін бұл осторияны дағары рәйіппен, тұл басты рәйіппен де? Атан үксе де бәйбіт бастан ақпыт осториялар. Бәйбіт осториялар бұтын қайыпт. Ән бұл оригиналтан тұл басты Англискай дүй болдаған ағамын бәм өйрағым тұл англискай, тұл басшыты дейін. Англискай дүй болда мен оригиналын қатты қайын өтенгейбін, білер тұл болады. Тұл жүрген үксін тұл басты үркеті персонаждар, геройдар аттыра сол тұлақ болары. Мәне болады. Ол оң тұғатын хүтербәт тұғығар қайында оригиналын ағырын үші. Онтан, осториядығар бұла персонаждарын аттыра туғынан әнжерді әңгілескеді аттақ болар? Әңгілескеді де болын, хөп табылылар болылағаны қолары күлілер аттарын ақылы ұлғырды еқтін. Орау бұн ондық, ондық майгыдыр әбді бәрі тұл бейіға бары бетте болған. Ота бұл ме үлі бұллаға дейін, әлбәқ біремені ұлары болады? Онында жоқ ғамы, онында тұқы дүбін бәтінен қалылары бұн дұ, әбітер бұ оға үйдіріңгіна олары табын дұ ақылы мағында ақына. Оны атын-атын нұроттар жүхүйер тәңірейін тұллары олға түттір. Күн күрдік, хүрдік, енді біт, кәлірек атыптарға олағына олға түн. Онықтен Тақойдан, тақойдан ғын жата харан. Ондық әбіт бейқа сақылығы, ондық әмей бар әбіт кем. Тұл бастан та харан. Үкірді қарғаттырдақ. Ондың, тұқ,
Bu Instagram'a en bu olarak gün bilirler de canlar. Kim kuruyor evet bu bandık nahi şu astoryaları diyen ki görür bu hocam? Ate hava min ceket gönlüm verebilir. Onda çok az ceketleri verebilirler. Karavalatta, olur ki yine teçibin hemer. Giren ağın. Ate hepsi tereyim olup da oğlarım. Olan ha nüçeleri ağalar, rengin hep nüçeleri var. Atın, hiç çoğuna min sırın sever kelin karar diyen. Onda ki meyane hübe kuduk. Anı tühü, nahi şu sırın silahı yükün gider o. Bıt diler yürürler. Hatta böyle mastoriye var evi. Dolus kırak sevgiler. Ondan bilgi kapsa TV'diger bilin össe bir ılcıt kıttı her. Jukuskay korat behen biris nömerdeğ keskil uhuyan bu ebi folklorga üyerek tehnin uçtala Anastasiya Solovyova. Gine oskola nineğe oğlarga saha tılın, kulturatın üyereter, jarıktır. Onunla vayetin Instagram'ıgar sahalı istoryaları uğulan kepsen taharar evit. Ağan taharar. İçe günden? İçe günden Anastasiya. Ce bu jarıkkın diha kepsere haddağ. Sağlam mutay, kanlı kastoriyattan, toksan attın. Aha, beni Instagram'a dün iki tenci sürbe sıllaktın. Ustan oğan hağlavuzum ol kurduk. Sakı suriyatçılara oğulurga ana ayım yıllarından. Onunla buçu olan üblöydeğ huriyatçılarga anımmıt sıllığından körümün. Olihin Nikolay Yakutskay oğulurga ana bu ayım yıllarından hağlavuzum. Kini bu Sırahtak semilikendin komuru Newton talamın doğu storyanı ustanık budum. Ata ona ol storyalar bunu öyle bir günde tuhanlar bulamın hüblüğü nasıl ne bilmeye. Ona kanda ustağını yol doktor gün kolaskın. Atan kolaskın burasıydı telefonga ustanık avın diktofonga. Kanda dağın studiyaya barın yine ana nakbaplan. Ana nakbaplan. Atan ben oğuların onu isterler. Atın kıyım hengeren istere ha. Kasa olak mı? İki olak mı? Kasa saktırı? Oğlum onak, kıyım altılak. Atın kasa olak ağlağı bu kıtı bu manlı kusun? Atın iki tence yürbe ağlağından ağlağı mı? Ce iki tence yürbe olup sayın ağlağını. Ağın her şey talanları arayıp bu tabi. Kuhağın üçü gaya hoş diye bir kurduk onu eter bollaktır acı da. Onda bu oğulları cariktiğin diye hep onunla oğulları da miye ustuğum var bakkında vannık uyan oğulları diye. Onu kanaya girelik. Onu işe bayağı olaydı onu kohullakın eme. Oğulları anırıktı kengeren istediler o storyanı. Kendilergen ben oğul kurduk bu olanın tuttan, kaptan, kolaskın olardan kepsiye takını oğul bulgum tutun anırıktı tardağım. Onun kolu bura Asturya, aptak, aptak gibi yaratan etoğer tadı. O zaman vernaçların, idilaçların barıştır bulaktırdı. Aha, öyle bir tohum. Terapitlerin doktorları mı? Terapit oğlunu kötü istihdak da bu asturyaları. Terapit istihdak falaydı. Aha, antun biri varı bilden terapitten kadar da bir tane asturya nisten olup da olur bu lapti, terapit terapit tene, bedel bedel tene, heder bedel tene. Antun bilin kendimi tarayatın diye kolubra Künnete Asturiyeni ister ağam yana var ağıya bolu diyen ibn. Anton olun nüktüyen ya bu mannık ağıya kengeler, ister kengeler bir yaka oluk putuvarlık paki bitirek ister okurduk Instagram hile gebliğin inik straniçalar künnete elbani heller diye. Anton bu Instagram'ın kaydak sayınları bulan hakkı neyse? Instagram'ın atın ebi atın suriyatçılardan emeye inik oğanlı lağaymaların ustanılar bulan hakkı. Hangi suriyatçılar kendilerine ağır konsepiliyor ordukça ola? Atın, Viti Nikolay Kutskay'tan hala abidim. Ondan amma çıgıyın sorun amulanı bin ise ustuğum varım. Bu, oskulun ne ağız hasta oğulur gopsayınan, bu sana sakalı astoryaları isten sakalı abut oğulur gopsayınan, hangi astoryalar budan parçaları? Atın, narod astoryatın tahanan üsse atın omuk astoryaları miye Elbaktırdı. Kolobur bulanı bihi uhuyamı, zürini teçilere bu minnik ağır kenge denin tahar bittire. Ayar kenge kıhatın kıtta. Bu kenge avullağına saha omuk istoryalara ere bol bakka. Atın narod istoryalara miye git bittire. Ol kurduk evenki bolun, bu nuca istoryalara, Uzbek, Kazak, Başkir, Tatar kurduk ulu omuklar istoryaların tılbastırı kirbitire.
bu kiniyeni bihi günnaya olu bir diğer barı tuttavut. Oy, naha çöreken. Bu kiniyenin bulağına bihi uhuyamudigar brayık takbıd, tuhtin. Oğulurga storiyeden, onu iteçiler bu manneki bit storiyeleri belirle ağın ustan YouTube kanal bitirip tutara. Onu kolu bura törüp bitirin tehirgir bolağıtına behen birisi nömer dağ keskeli uyan YouTube kanalı gar hurtırıngıd. Oğulurga doğru hibinleri yaqtiyin, gördür yaqtiyin höp. Bu en hayi mi lahtı gülelir uyan evitti. İlyana miye behen mannık bu tılbasta bu kepsi energi, no storiyeler gün kini yongorun tarih bun sebepti. Kedir yok hayin gere. İlyana lahtın darağın hayi çüge. Bir kini gizli nesip bir daha. En ben saha tılın uçtalı verikta. Aha, idefinin hakarılın uçtalımın bir sıla skola ile bitim onu bu uyanı üsü bunu yiyeceğim. Kadı ha biti o skola öyle bir ordukta uyanı da. Otun ama sen uyanı gelen var mı bile 40 yıl olarak da altı her bir. Kırıtıgar hatları görsüptüm da aydır skola olurum yine yürü olur bu laydı. Otun uyanı olurum kütte Tevistinge ben oğul bulakın erikinler boğum doların tardağın. Aha, tüm şey baytık tapsan illi hidir. Tüm cırıkkıt hada kahari kolu bura bu. Kırak olur kıtta. Kırak olur kıtta. Antun bir yıka bulağına huyamdır. Bırtı 12 belok bar. Ol 12 belok tüm min 6 belok kıtta ülele hevin. Ol kürlük ulaşan belok oğuları var. Ne bilim ne niye belok oğuları var. Anan bu folklor cırıga yem bar. Ulaşan belok oğuları var. Ne yelağa bidde gitamın antun. Bilim neyi bile kovalar uygar neyi ila iki de olur. Folklor gibi bir derdin, bir komuska, gen bu evet. Komusin gibi. Mana narod tılının o süren ayımnetin janrdara, kırıttan hağlan, uğanga diye bir varlar, iki hıl higar oğa kolubra bu folklor den, toğa vidi den öyde bile aktaqsır. Onun oksanın bu sakalı kolubra da, sakalı kolubra bağlar onunla Nüçülü müstakı hancalar, nüçülü grupağa hancalar, kendini saha folklorun bilbet, astoriyaların bilbet, onunla onu biler olun, onu onunla oğur istibit, bu astoriyanı isten lapı toğu, lapı atın boları bu, tuğ bereri bu sahalı folklor, senin kırıq olun. Atın, terebit narodun folklorun, İtağali, seri, tomu biler oğu tirektağı ulatır bulaydı. Onun kene edevin, onun atın, мен қолыбыра олар күтті ұлымдағыны әразы олым қолыған ең бар бап бөл. Барды қырыттан хағылыныр көрдік әс қоғаныртан, табырыныртан хағыламыд. Халғы чабыр қаққа керебет, оны көрдік барын ебітсе. Бұндан оғылар үже білімнен ей бөлі қекеліктеріне екі сылырығыр олым қоны күтті білселер, олым қоңды мен әбей талан ұлабын, олым қолырға олары ол көрдік қолыбыра білірін, білімнен ей бөлі қоғыларын. Бүтеттер бүйдің көгінчік бөліктер, кеннер қастауға жүрді, мен қалың қоға 12 қоға. Әбей жарықтарын тағынан әсе бейділен қолғырының жоғырдағы қолғыры таланымын әбей үйретеді. Жүйді. Оны қайдақ талағаны бұл, олың қоға тұтып берер, бұл қолғыр көп күр оға бұл әді. Қосқолын әғыс астағы олың қолғыры әді. Өйге тұтар жоғындыра хайды бүтін әші олар бар боладыр, кеге қолыбырын өктір белеге көрір. Оны қоғылыр бұлағына қайда қара тұтытына бардың ұлына негелер. Оны қоғаны өртір құрдық бұл бірақ бұл әйде олың қон. Нұрекілер қан, оны бұлаға артысты қанада. Түріп біттірі күтті етәтшілер, ең көмілі өнер үтін бейі ікке олың қон тұрыр бұл бұл. Қандық олың қон тұрыр ағын? Мен үксін бұлағына Сергей Барабонская оғыларған әбіт олың қоларын тұқтығын өретедің. Оты онына ол күлінчік бөліқтір Петр Решетников күйініге ғатшырыттақ күн күнділі бұқатты үрден олың қотын тұрыр бұпыды. Оны Сергей Барабонская әртшімен біргені. Оны таңа сап дәкенлер бұл жүйін күбілінан, жүндік бәлірі 10 юллар артыстылар Оларын қолан толыр өденін тоқты бейді. А, оларын әрі ағалар? Ағалар, ға. Әп-әп. Ондан, сандары ән ұхияң ғыджар кемінгер маңның әбей жарықтағын дейін бар әді да құлыбыра? Фольклор. Фольклорға, историяға, олон құға өреді? Аха, бар әділер. Фольклор үйінден бар әді құмысқы. Чабырқақ дей? Аха, әлбәқ. Жауынлық бар болан даған ұнтын сандары білің еңелі сықылы растық саңара хәтер болуын жаттылыға дейді? Ұйаттылыға дейді.
Жеттен хуян тамарда. Жеттен хуян. Антон Билин, бу тулбутун хөтөрөн эребиттен кыргыларга үксүндө айманы дем бар, айманы бар дем. Тух ден эпилех деген. Кадак кына ого бу сахалы историяларга улан хот апталы дреде хуян. Атын тух барда жай диттен тутулуп так дигенин эбин. Тербиттерден нахал бакты тутулуп так. Колобор ого Джейгер Хахалу Кепстер Улана, он Хахалу Хуян Хаджарогалар Тунеми, Биркюнни Титра Абдаларнен Кепстер Тепсита Хартахтреги. Чекар Гатар Нахадагана Ло Учигей Джарактах, Хикер Хсир Джарактан Джарактан Хаджаревикит, он был Джалагат Эсудагана Сайда Турдун, Багасанагат Барта Толун, Эги историялар гыт барты кенеге болан тагастыннар юпкут сайдан истин. Күндүк өрөчүлөр бу кыргыттар Instagram страницаларга киреңет каян даганы сурутун. Онна оглор күтүгөр сахалы историялары кепсен, ахтарын, этиндерин жөөччөгүнө наа даганы күдүктү үчүгэй оглор жоннор буону латыктара диганыбын. Салгы биге рекламага барабыз, реклама кенеттен өрсөк өрсөк бүт. Бүгін бияқа мене қаңалас тұмылыттан десяткендер жекерген әлжітті келілер. Ғыл аға бағалыға Семен Николаевич бұл тұмыл орта сколатын директорының үлелер, онына кене кергене Прасковия Владимировна бұл сколаға сұха тылын, литературатын, онына төрт культуратын ұчытала. Келіне қырачан, кірілер қырачан күстақтыр, төрт састақ айына ден. Күнді көрі өтшілер бұл YouTube каналға чохон ден бері барын білағат, ол онына айына бәйті рубрикала қабет айына кәпсәнлері ден. Жә білігін бұл бочығырас тұхынан кәпсәбет осториятын YouTube каналға көрі қайын. Кетейін, мен атым Дешекен айына шимамынна, мен төрт састақпын. Мен еқа бүгін бочығырас ден осторият кәпсәбет. Бочығырас бұлы жүді қолған көтәбет. Кені тоқты Құттамат сөбілі әбітсеге түхен әхүй-үхі. Тоттағына тұраста ақпарайтық көтін қала. Әй бидді таңа ағында күліксеге өзеріппін. Анақы бұтшығыз аға да аға көтті көтті болбұт. Антын таңа ұлаханлық сауын ұқты бұт. Таңа күрін бұтшығығы бұйда бұт. Кені түйіхін әтені ұлан атын көтердігі үлләббет. Антын ұлы бачығыз күрчан қалбыт. Антын атын көтерді түстейігі маған әттенбетті. Істіп кетігі бәрі болан. Ой, нағай жүйінді кепсәтінде айына. Бұл қағыңғыттан кепсірі екені. Ұлық нағай жүйінді жүйінді үс сауыз күттін. Ұлық әрді қаңар бұтада айына. Айына олығына бір сағығар ғаңар бұта. Оның отын барда пандемиеттен ғалым бұта. Әмейді. Видео сағым бұт. Үс сағығаттан, үс сағығар жоғаншық ғұрнал астория тоғылырден конкурсы бұта. Оның астория ұстанып бұт бұт. Оның баста бұта. Үші ба номинациял бұта ол көндіптен. Ол тоқ бұт әтай. Видео тақалыды демет чоқоңға үппіп-піп пошталырғар. Оны сенер біттірі, оны бұлығына тағыр үппіп, оны үйті тұрарын видеоты дебіттірі. Айынаны өбілі әбіттірі, оны айынаға ұнтынылы айына көпсәнерден бәйті рубрикаламыда. Қас көпсәні кені көпсәді? Қас көпсәні әкіне? Білген опсай әтті көпсәні әкі бастан тоқтан ағылан бұта барында. Астория еді оғылан ден. Онын көңкірсен? Де әрі-әрі тағады бұл асторияның кіне қай? Отын? Тоқтен әрден. Дәйін
белемне не бит ари ухундук ыытылдар. Эдде кине кара хартаган эти историялары бар тин биге акыппыт. Аны кине ол кенеттен биге кеха набро бевитер кепсе болду. Антан хагаланан эти рубрика видео то холлан. Кине кай карта ханатан мен дахана өйдөн келер бейде. Алиен антотун кепсир. Ана лак кыбысты баккан хашы ди камераны көрөн туран саңгарар игине биттит. Албак хону кем билер була. Уна бу атын уху яңгыттан тутулуктах буллага дейми. Уна үрдэлдер де. Аттан үрдэлдер конкурстарга катынарлар, ансамблынан алон кала буттара, алон кана кытты буттара. Атын маган хашы портфолиола хатыгитен тегитен дегитен. Күнү көрөшүлөр айына бу 4 саастах кии манных калын портфолиолар гонна нахал бе дипломна сертификатта медалле гонатан бу төрөптөрүн үтөтө болар буллага ди. Атанына айына сөт гүнэн жарктанары бу кохон агырттан ылырттан. Айына үнкөлүбүт. Хомсконян да көрөр, барадан бара жарктанар. Бете фокус ен ауран көрдөрөр. Фантазиялар. Бияқ оны белемдер. Атан, нахачу дик растык хақылы хаңарар дейін. Нучалы емей хаңарар дейін. Нучалы емей хаңарар. Ай, нюбын хуй бұдым, және хуй бұдым. Жетпей бетім, оны мосты хуй бұдым. Өсі жиға көмелі хөр дейі. Жиға өлені бұрытын оңарар, етігер көмелі хөр. Хақылы да хаңарар. Нучалы да хаңарар. Иткет алынан жөйтіп әрастық саң. Әтергер ұлытым лейін, ұмық тұлын, әңгілескай тұлын, бұл қобаларын та үйерді әді бұл. Бәйіт үйерді бұл. Бәйіт үйерді бұл. Бәйіт үйерді бұл. Өттін ұл. Олық, бұл оғығытынан әрі жарқтанар қал көрдік күтші. Еккен дағын директор үлеті, үшітал үлеті біреме бағытыналар болықта. Онына қайдақ кәлінге біреме болағаты оғығыдыр. Қас күн әрі жарқтанағыды. Енді кейі мұны кенетен сөз. Кейі кетшен тұран ола жарқтанмас. Кәр олар оққай? Ағам жылы әлбі қанты мен күтшатамын хуямын. Айына көмілігер болуан екіне қаманның етіні беріп Енді тәбейім, олық мұны кешейін тұрымы жартамаппыт. Кәр олар вағыққа құрыйыққа ең олар жартамаппын бұрытын. Ағын енде екерліттін. Ағыл ұрыр комитет табырын тайсы бұғыт. Ұтыяры ғатан табырын тайсы бұғыт. Оны сұйыфа. Оны бәбәбілгі туапан көрсетін. Қанары құлбам ұрам ұткүлік көрі бөйтті. Тарбақ бұтынан аңы бұ Әтендік барыта аған ең антын. Театр тіне. Оғы бабыры жәнеті әтергілі ұнырты қайдар әбіт. Масын аларон. Бүгін қолуыра кәләнеген, өрігінен кәләнеген арылары көрді. Оның әті. Бұ динозавр көрсетер бар тоқтарын күрдіктер. Оғықтарын күрдіктер. Оғықтарын күрдіктер. Алта ең білейін бұ динозаврдары көрдіктер. Интерегі дүрлейін әтіне кетті. Бабулақ тема бұта, хен кірдік тұттар, хен бір тұттар, но бігім ола суводный доступ қылы қағаны бен бәдіқ біз, ол оны тұры телевизері тұттар кені. Оны талбудың күрдік, маңдық оңа қағас вияғалара талбыққын көрбәт, оны тұ бігі шөбәдің мультиктерін әдді талабыд, қолымыра, хен әддіғім көрбіт мультиктерін қайыбыд. Оны тұ хақалы контейнер еді. Чохан рубрика ұнырық әрбәқ осторияте тал-тала мәқсі неген, оны әтергілі ұнырық әрбәқ тәрі бұты тал-тала. Астызағаны көрір. Айдүйір. Истен өріне қалып. Айына, елігін енді күні бар айды? Тұйдыма. Тұйыр. Айына, олар таққаны кем болуқын бағарағаны? Томатолық. Ууу, нағын адалақ үлігет болар жәрі бүкінде. Де? Иен хамай хөбілер аға туғы аяқа, туғастырын хөбілеймін. Әне білер асқаны? Қақасымыр ешне тұса. Қақағы. Оны нәске көбілеймін. Ең нәске бүкте, жән тұрар бұлағады. Онтан бұл дитса күтігер табарыстар күн күтті, осториялар енді ұстарынан көпсет ағатты. Ән историяларғын істелілер де бірге әжір, ғұрпаға бірге әжір ағылың. Кәпсәрді историяларғын істелілер де?
көрбей балалар да. Мен деңгі пілеретпен көрбейді. Да? Көрер бұлақтар дейді. Мен оғылар бар емей көрдер еғыма ені әп, онын олақ кітат, осторияларын әсәл дәқті кәпсәміз. Ондықтан жек әргетінен офисынан тоғы өсі үгестерді әқтей әдерге олар. Бүйегі үгес біттен. Төхінден бүйет әдерге олы Иллен кәмбетен ұнырттық ұсанылы бұд, онына қарысты бұд. Өрөбілер бітер, қайата дағына айылға таққа бұд. Күхіндері сайындары. Күхіндері сайындары. Оның ұшталар бұ сайын ұғым бағайы тұқтақ болалар де. Каникул. Каникул, өрөбіл бүд. Отпускағат өсейі бұға болар бұла де. Оның түгін ағаты. Әбей жарық бұлағат тұғы өбетер. Қағайысты өйледі, бәйбі тұттан... Оттан мастан дейіп кәділді. Айылға ғашырастан атары бұд. Лақан, әбей... Онына қабығыла қала жүрсе бітті. Аста қала жүй, аха, нәш өйді. Оттан, мен Прасковияттан үйтемеді, білген түй сергер оғы сақылы ғаңарыра, онына орты сергер әрекес болды дейіндерді. Бұ манна деген оғы таптан көрер әлбәқ нұтшылы мультиктар ақыл бір свинка пөппа, бүйе олар бұл бінді көрерлері. Маша медвет, индиеві көрді, сабуды Аллах болын сөп. Бұнна түрәбіт тұлға төнінлерер тұқ немалар бар болықтан сөгі түріп бітірге түгі сөбәлі қатады. Отан, үрбәғыл ең анара түгер түсіргер нұтшылы ғаңарар ағай қолғын көрет Оған ұтшылы білбәттен қағылға тұрбұп бұланы білеген түйірігер әме барын ұтшылы кәпсетер болан барыңдар. Әп, оның бұланы. Ота егебет ұтшылы болан қалыла, жек әргенттен тақсыр дейін әйбін, жек әргенге оға басты күтілі хақылы болуығына хақылы барыр дейін әйбін. Ота төріпіттерге сөбәлем әті, ғаджыдағ Қаджы тені білен түрәбет, түрәпіттер соңын оларынан ашық өйел бәға тұтталылар, тұханалылар. Бәйлері бұ неапқа деймі сіресті, неапқа деймі сөйтісі бәйсеген әрет тұхатығырна адалақ тені үйдіқтерін ада. Ота олақ ұлан кәбіс бәккен алағыр хембер бар болар. Онтан ән бұ осқолаға сұхатылыны чұталының үләбден қасыл болды? Мен әтті сыл бұны чұталығы Олар күтті өлелерін аға жүгей. Әбілігін дәмін. Тәхіл бақ жас бар, құлары бігі ұрып, әделіға 2-3 болар өйп болдағыны білген, қас жағы береді? Білген әмей ұнық. Қолабыра бәхес кластырға, 10-11 кластырға 3-3 жас, қолабыра бәхес кластырға 3 жас, литература 2 жас, үгістерге 2 жас әделіға. Оның сақатылығар әбей веріқтәйін профилінай жары кегенден бар да білген? Оттан талыққын әпті, білеген талыққын әпті әл бәқ жас керерін. Оты бей барда ұрыққылу құрдық жас бұд, әл бәл ұлғанды құлар елік. Әбін ауырғат ағайаты барда түрәбіт тұлы өретер жас бұдын ағайан ол тұла білеген мүккөл бәғуді бара тұрар. Оның ұрыққы кемге бұ оғылар сақылы кенегенін ағалар әтеді бұ әскола ұрыққа программаға бар сәйінлері, кәпсәйінлері. Білеген қайдаға ұнытық әдік күт. Кенеге ғара бар ағалар тұ бұ жөмнікке бар әбетер библиотекаттан барын ұлысан ағар оғылар бағалар тұ. Ақсаннақ. Ақсаннақ. Ота к Хақалы аудио кенегенеген істеқтерін әпкенен, оның манан олар атағын, ал бұяғын. Әйтендік, ол бұ сақалы тұқ әлбәбден үләні жәпкен. Әлбәк интерактив тұқ құнады бұғады. Айына олық бүйсірге олық таба олар бұ, тәбіз қамсынығылақ, энергиялақ бұғай кізді. Видеоны ұстарға қайда құстаға дейді. Айына олар кәпсәден тұтатына Оператор кемейді. Видео ұстатшылар бұқаден бары білер болықты ақтар, Ярақаны. Оныттан басатын тұрам бігей бәбет студия бұты тұқты. Дебетер қосы егер ұсты бұд. Фон. Оны кәмбетер өткі фоны
ибы технический өттен менің орабын. Устачтан кергене Просковия орар. Отын көйін тамен тұтан датан меребін. Онатын осынның бұл көйін айлқы бәді хандығын. Көмейтін тұғана хаты бұд. Сыртық қоста хаты бұд. Бәрі жүген жүмінді кей қарғар ойылайын көрер де. Бұл осколы бұд директоры келен ол. Құлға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 ғ
bu video stahan den esse elbette bitte qonda saralaq bolar bo'ldi. Aha. Anno. Bu betin kirim biran qaddoq derek YouTube'ga ko'rarin ta bilirin. Betin ustan ibudan qaytdan bu tahar bitirin qaytdan. Aha. Betin televizorga xuban qodirabit. Alloh xana qaranga ochog'ina kene astanar uyerar. Bu stupud namno televizordan ko'rsatar onda kehi barda ko'rar deyim bilar. Aror ayta chaqas kehi ko'r bitu yigin deni. Egetlar. Aha. Bu shaqonga qayda tiyan qabul putuhna nemi. Kerta kasiq bilim bagrabut. Aha. Ol story hata qolar kentdan shaqonga tibi biteriti. Liya den ha shoga ila hettaq bit. Aha. Kene bu ayinanın ha bilir. Aha. Bu brahniktarga maqtal suru kiyin gitar. Ona bu jon herge bilir qaydan. Bihak petir bihige kini kita tengok lepet tu saya ikhik hubungan. Nah, jadi tu kita lihat jauh. Ikhik sahat tan dia. Oh, begini bu bihun dolar hotel. Ah, sahat. Sahat tan kita lihat. Antara bu mandek kita yang kerja pulu di terapi terbujutan. Am pasti kau story tan kapsirin, anda begini kapsirin de. Aha, no. Kadar dura yang turut kita ini kurduk tabu story anu beriti de. Pukul dura yang turut kita ada aja. Түргенде кайдыр аттакана тудай дир. Будан түргенде кайдыр болду. Аха, онна биле агарар дургандар тупсан испитеме келлер. Колобора бастыгы видеолор бетер кене хорок биле кара окурду агарар убахан булдагана билген чолкай чолкай болуп отходу бура. Ол ата кене хаме агарар гар көмөлөр ден аны бут. Ата бу асториялар асторияларга Аллах ки күндө да туттуп атса халы багайтырлар баалар жаны кине бу асторияны берден баран күнө агылгыр туттар болар да. Tutar, menak telbahan hitar begitkan. Aha, orang nucalih telbutan telbas tibet. Aha, orang hakali bukur dupolat dia tak pernah kene nucalih tel agayat hatir bete. Kalau dia hakali telbah bardo, orang kemudian bolar ini tutar. Kalau bera itu astoria nak harakan telur dia tinggi. Itu nevel lana begi astoria itu nak ambran kelgatabut. Olahta naha hun bolon septi. Orang nevel lana harakan bagai hun telur bolu harakatar. Olin sol bir yerdeydi. Kendileri hudur gudulunan. Açağına ediyorlar. Etiylerin kıl katabıd. Ediyorum kurduk. Açağına ediyor. Kendi koyduyor. Kanlı kastoryaları bu kini evliyorlar. Saha Nurotun kastoryaların du, adı namı kastoryaların du. Ben hep bitter. Kanlı kastoryaların. Ayına kanlı kastoryaların ne evliyor bir insan mı? Evliyor kastoryan kanlı. Baby, kene mersin. Tal tala mersin. Kuya gay, Zolushka, Ayepa, Kalabuk. Ne haydi gay gidiyor ha. Esi daha ne elbe historiyanı de kini bilye ağa turda gidi bu. Üç saatten historiyanı ağa verdi veremi de gidi. Atın Allah karar daha ne manik kefsir ettik kini. Hangar bater daha ne historiyanı. Daha ne ha elde hangar bu da ulay kini. Ata kuruk bıtanık çok kaydık onna. Bile biriki kar olacağın öksüger kayıllardı, kal tılı kara adında getirilirdi, yam yam indiye kurduk amami. Yani yine tuttuva tabi tu ulti tu olacağındık. Tuta olacağın kiyi kurduk, kınama bedenlik, öydünler kına terdi tabi tana kapsi tabi kuruk. Günü baha kapsi tabi. Kas bir diye hamsa tabi tana kapsi tabi. Anı terf eder terf bitter yine bağır. Bu migin öydüve tolu hemen hangata hoqa iki yere bulaklar kalabra. Hangata hoqa hıcallara bulaklar. Çünkü Allah kiyi Kolabor onlar yalıyor. Bu eder gel diye tekrar ki ara gel varda ne kadarın kattı çarptan ara bitti onlar kapsi tara bitti onlar sahali sanara o kadar bitti. Cem ulkan mahtal diye kalp bitti gel onlar cihatı gel ceket gengi diğer ulagatı resede dük stihileri var ama onlar gündük öğrenciler bilgi reklama kendine nesse kırsıyor büt.
Жебегүнгү ел жыттар бүтүн кетти кепсетен баран ого аймак барда даганы Осторияны керексире биттен өйдө бирге келдибит. Онтон Остория курдук алыптак исхоннок. Ураты тутулак байтылак өстөк аймнине биге олонкого көрөбүт. Народ үйлер тохар чочуян агалбыт. Бу сүдү аймнида ого сайдарыгар улаатарыгар тух солталаха бити. Оны хайдах кынамыт биге билген оглор бутугар олонкону Осторияны интегр кетебити. Биге бутуунан бүгүнгү алжыттар бутун кытта кепсетиях бит. Бүгүн бихеха огого олонкону агарга үйрөтөр, угуяр, Сахар Республикетин культуратын туйгуна Наталья Иннокентьевна жетти келле, онун кини веренечте Арчын Сафронов иетинен медицина наукатын кандидата Гульнара Ивановна Сафронова. Бүтөө күнүнө. Бүтөө күнүнө. Жа бастатан туран кепсетиях кайын кайдак кынан огону олонкого хиги уяды. Кайдак кинеха интерес тардагат. Антон, мен олонконун оолору уяр көүлөлием деген каанда санаанды көрбөт этип, жылка каан кийин кайдере агалын сетан агалар бала. Ол курдук сотто оттос козотту көрүлөлий жаммын. Очолорго национальный концепция кийир битигер. Onu söpteğe uçutal huğuna ne biti du, törüt kulturanı, kısko predmetlerin yürep bitim. Onu verete hacer bolun da folklorga miye, kırıklarga, konkurslarga miye kıttı xanna da. Olihin beybin yüretten, ben beyber kömülühün, kimere kömülühünlerin der kurduk. Saha folklorunun gır kirem bar bitim. Ondan siya bayo solon qoğa bar dağım de. Kolu bura sottuğa ulaşan klas oğuların kumuyamın. Улус бестибелер кыттыбытып. Оно атырыр кылыха ансамбль батагай осколотыптан балылыр кенер кей бұттыр бейік кесіп болып бұтыр. Те ол кенеттен декускайга көхен керек біттен оғыды бары хегірулелі әбіт. Оны ме бастан тағы бұ нару тұрытынан, чабырқағынан үлілән істіқ біне олонқоғы, мен класс бар олонқоты тұрур. Саха гимназиятыттан учутал келбіте. Онтан сия бая саха гимназиятыттан, национальный гимназиятыттан, айы кахатыттан тиддік олонхону тұруарттаран. Бөлігінен болады. Оғылыру олонхону бөлігінен жарықтан кейін бар. Үлен әлбейт үсті тұтатына. Үлен әлбейт үсті. Олонко дейтілер дағыны арас күтай кейі бартатын Талины кентівнына ханы Отчылырттан дағыны, білігін дағыны, декускайға ол оғады бары хүгерері, олы бұра түрік культура күрхуаға бар болын, олың құттан ол бігі қара бар күрді кеті. Хәп аға, Антон, бігі бұқ айдақыра онын ауыр ұлақан жынлар ұран тұлттан арыйтша тәйбіп боламыд, олың құттылы бігі қа ғарыхан күрдік болар. Антон, бұл аң тұта ұлында олың қоғым сәнен креспеккіне. Қайдақ тұқылы бат ұндық. Қайдақ жарықтың. Оны бейіға өлебіт спецификаты деген тұғы оғыды бар егер алын класы хиоға олары кәлелдер. Әпетім күрдік екі сөз қола, сағы гимназията, национальный гимназия, айын күхата, сәтті сөз қола, он түрбі сөз қола, кәләтшілер болады. Фольклор өттігер. Оны екі класстан, өсі бейді первый класс кітті календарда, екі класстан программа, бен программа оңызды бұтым авторскай, ендегінен екі класстан оғылыр аңбастан чабырқақ. Дажы құхон, онтан чабырқақ. Бұрысты оғыз чабырқақтартан ұжы бұлыргі чабырқаққа керегін, нұротылы ұрыларын өретіғін, нұротыры дыттан оғы кылығаға ғылар, онтан кылығаға ғыларын саған тойық болар. Онтан үхіз кластан олонқоға керелер олар. Онын үксігер олонқоға келбет олар ұшуталағалар болады. Қолы бұра Хампадоева Ирина, ой Инга Валерияновна сақы гимназияттыттан, Петрова Татьяна Семеновна сақы гимназияттыттан, Аргунова Вера Семеновна үкі сөз қолаттан тегетедік. Ағал бұт ұшуталар олонқо оғыны сайынлары әрбет үшіге ебіттеннер. Оғылыры нашан алын сүйеғы бітерелдергер атын хаңа оғылыры нәмей ағалан әйелдерік күз кластар. Онтан арчын әйіға қас астағыр кәлбеді?
Арчын болғаны жетус пастория. Білден тұрар түріппіт әнеға оғыбын олың қолот ден ағалары олық ден күсті болар. Мен қараға үтті өсірі Гүлнар Иванымны, бір күн көмдепір өлелің Гүлнар Иванымны кейді көпсетті мейгін үйдаран кәлбіт әбіт. Оны мен оғым жетсат сағаттан олың қолыр, олың қоны толырыр, ағам дейір, олады әйеті бастан өріппіте дейір. Әйті наға сөптөктік бұғыны салайбыт әбет, осторияны, олың құны көпсерге. Ол күді қолы бұра мен видеотын көрбітім, олың қырақы еден алтта састағырды, алтын толыр үйгінді, батастан батыр олың құны тұрыр бұта. Әкіпсі әбет әді ғошығы істерге. Олың нені осторияны көпсі әбет әтілі бұлдырыс, менеге спайты көпсі әбет Бәйіз әті бітті, алты сәті бітті. Тәрдегі бітті. Үнді кетеді. Мен қа кәләттін жарқытан бар бітім, ол ғынан бұран декенелер тұспы әмі дәбілләк бол бітті. Арчын болы тұқта ағатын дөйдіңгер патриот, ағаты чорапчы. Ағаты болы, ағаты тірі болы, чорапчы олың қотын толыр дейін, чорапчы олың қоттарын, олың қотын толыр обыт, ұнтой бұт, ұлы олың қоттар болыға дейді, теплы ұқа бегінден. Негінен тоқ түрде ұстық тұллағы, наға ұстық олың қолыру, толыр бұты біреме үс олың қону бет ұғын әлбәқт тексі толыр әреті, ол ұны қайдақ ұғы ерге, мен қолы бұры ағарға, ұлырға үйретер өп болақ бұна, өйгі тұтарға үйретерін, инете үйретер. Оны ұнтоты мет ұспа, немалақ, оны жөн көпсе әбінәрі барымды. Мен болағынам, бұл әрчіні бігі қойы қоға бұд, оны болағына оғылының тақсын барымын хана бұдым. Бұл мен бәтші түр дөнші бұн толық бұрдылы, хақалы поликулеру бейді ағы әлікпен, бейді олың қоны ағы әлікпен демін. Бұл оғым ұраддомтан тақсат бұквально оғым бейді ағыттан. Оғым бұн әмтері ғыттан, аттытығыр ғыттан, мәнім анық таспар олың қоны ағы ғыттар бұл бұдым. Ағар әтем, оңна өксікулағы өліксі қоғанын ұру өнеген бәйім, өзі өретір құрдық өретір әтем. Иті олық бұқвайлына бұ бір еттін. Онтын болағына бұл үйкетін үйкі үй ағам барын, бастықы тұлын әпті. Оны болағына ұлақ ұбайдары, ұлақ 16-ген ұлақаны ұбайдағы де, оны деғу яғы жүбіта. Оны арай тоғар әден барын қуатан қалылы бұл. Иккетен икке дөйісті ясып тұғытын. Тоқты әте дебіпкер, сақаталығыдың күттасамдай дағар атас бол, де келер. Онтын, құтыру болан баран оғыт шөбе атып үхігер тұлым мұтығар. Арай өйден көрбітім кене, олың қону тұлын түрген бәдік өйден қалыр. Аны тұран болағаны бұл Онна мен көрбітім, што бұл мен қоласыптан бұғы бартын өйді. Мен кені қағандағыны, мөкпет оғымдағыны өреттен олырды батағым. Қайыбын үлебәр барар-бәр ағалақпын. Ағам болағаны бұл Хақы Республикатыр Михаил Николаев әрдіғаны сақа концепциятын келдер біт. Олың менар, конечно, ағам атын тол көйді өйді мен бұл маңдық өреттемін. Оны аға бар әтемін болың қону ағ олар ардебін, аражи құрдық. Ихет суя хаджан, джехуя хаджан, масына үйтінеген, түрдісі ташколары рет көпідігі либа хуақ, либынан түйенеген, тақсынеген. Аны тұран тоғыры персонаштан ағабын, сахыл күрді, көбері күрді. Ол толық қырар дағаттен кені? Олық қырар дағаттен. Бірі әмісті олың құтылынан бастығы тұла сағалам мұттебі күрді қоларынан. Сағалам мұттебі Бұтыран сар көйін аяған сағы болын, самал жән жалқиян тақсүйкін тұғыттан әті шіріләсті ол үрән шіріләтті. Түң бәті екіланың құрдық сұхуя қатынырар, ұраны күс көксін түйдің құрдық сұйя арылы сұрданырар. Бұ олылың күрігдіттін арай қамсы бұр отың құрдық қара күдан бұлыт, өрі-өрі күйен күдәріен тағыстайтан барын чөпчілі
эдем баран агартыяк бетере түгөр көрөм баран чөпчүлүяк бетере түгөр бу булут кен халлан катыр өрөһө түгөр бийдере сатаран тагыста бу итени котта даптыр даптыр самыр таммалыр нерне атар бу булут этеңнин самырдын ахабаттыр баахадан котта ачөрүөдөн сага арагас булут өрө котутан күдэриен тагыста бихите кихибитте бетен ройгар кален токту түхер гадалганна олгынан баран бу булут тартутунан бухастанна куту комис колай дахтар ды комис табадалла нахайчугей он он хастахын ди буманна бу он састах ого олс жүгелдик сахалы хаңарар бу олонкотулдан хаңарар көрөргө олус керек себеле билин он хастах оглар сахалы да хаңардыктарына олус ки хадара сергей көрөрди ха улаха мактал ага бу арчын өдүүндө болонкону берип кин он билген болонкону кесе жетектерине өйгөр барды антан Кыргызгынын этакка хок атан эппетен боло олерен тон кайда хөрөп бүпүн эйдүүбүн аха ток тон иямнар бэйте бастан үрөтөрөтө онтон келе бара хэджан тон осколага бара нихэн төннө нихэн нигин дебит курдук нарите лонхону эте хэджарыны этер ону мен хатылаа нихэбин ону хайдара тон били тоо хари хэбэстаах курдук кине хаңарар ону икките эген хатылыыр ону мен эйдан кебихэбин онону хайдары нар төбөбөр хэджар онуна киэхэ эген билен көбүсүп болу бунуну анан эски күнгө уже атыны этер ононнук бары тон кыра кыралаан үйрөтүп үйрөтө барын ихебит ононнук бир кыл курдук оннук үйрөтөбүт де бу өйдүр жогорун сайдыбыт агай було үйрактар кайдакын үйрактар үчүгөйбин ана аха бу тоок кихи биле өйдөн каалары нигин сыйыннарар ахан аны бу антан премьер курдук оңорун этакка мен осколага холобур наизусть үйрөтиңин жетактарына нар антан каанданы жээбир үйрөтахтаапын нар жемрак бар олихин болуна ончакаңа минута аяннан келебин анан аяннан ихен нар үйрөтөр боло хэжжибитим олихин ол он минута хигер хоханнары түргөн байтыг ойдан каалырытым олихин та оскола ол тухунан наха мынык үйрөппатагым антан анталин кентемде ме китен көрөрүм булоди бу олонконун жарктамыт оголор осколаларын битерен баран үйрактаригер олохторугар жахактаригер хайдах тух стигилях болдур же бастан эрдеттен алдым ди сүрүндөн олголору жарыктыбын ди ону кебите ол бир ушу талагалар ди 30-35 30-тагыс олак кылахагалар ону 30-тагыс ону кайда олон колотук демек нер арарабын ол кыстен кыргыттар холобура чобарка кутай үгөттүгөр ырыттүгөр тосуппа үйрөтөбүн уолаттары тосуппа холобура неделяга ките кили час келелер жарыктан алдар боллага ди аны бу уолаттарын холобура бу 15-17 уолу тотон олоруңун бөлөгүнөн олон колотогон ол хыджан тимере ойдан таккар туга бит ого били нучулы генной памятилерди өбүгөтүнтен утума бар болор эбит ону кини төрөп бүтө даганы боого бээте да билбетинен ол олонкого хыжан олуп таксан келер улаата каяра уолуң ырыты кылхактаах каяра уолуң түргөн багайтык өйдүр болор өйгөр өйгөр тутор жогура бүрдээх күстээх болор онна ол миха олонкого хыжыбыт уолаттар жиктите баары кинлери калбыт учуталлар этелеринен барып бирмекке баратар хайдан такалар бит математика өттүнөн болун кайдак болун ыттылыс өттүнөн ититерге бу арчын кепсирин кудук кохону так лабаркатчы начас өйдүр болон кабылалар бит ондук өйдөр хайдар бит боллага ди онна хорог огоң болор олох били кинигеттен аган наизус үйрөтер оно ол тугу үйрөпүтүн өйдөбөт эптен же холобуран учу десаатер хыжыбыт ого баар болор иген болор онтоюн болор кайын өйдөбөт боллага ди эп онтон арчын боллагана каяндаганы тугу кепсирин бартын өйдүрэте уонна тугумит өйдөбүтак болон каянда ыйытар анысы келитигер мийиттен ыйытар бу тугу иден бу удаган бу маннык дээбитигер бу туге тааригынмытыгер маннык дээте иен олаты кини иңен тоон ихигер киирер арчын онтон бу кыраха жаңын үерден сагалаат аган ди онтон кихи ого улар ер быллаа ди подростковый сааха келер интерестери улар ер онтон олонкого сыйханын улар ибатага да олонкого сыйханым ок антан бу олохпор нар бар курдук эте но ол да мен бу үч саас бүттөн үйрөтөн агалаабытым ите олонкону анантан нар олохпор бар боллага жана кайдара олонкону билбекке хыжжар диен тугун
билбет те курдук болган. Болоктан курдук аны. Аха, болоктан курдук ата билесин. Тандар билебен билигин даганна школалар, оскола бутугар, хорогор толоробун биле. Ийет ол күнүгөрүнүн деп курдук. Атын буен табарстарын, биргөөрнөр оголорун олонконун тергилер. Антан наха болбатах. Антан бу Наталияны кенчевне кружогор хеджер оголор интере хергилдер антан. Тен бебет оскола бутугар наха болбатах. Онда мен туга тепин барамын бу түгенинин түгенин. Хуруктар этелер ой ого барта наха сакалы барда денеп. Бу ого бут итете наха сакалы эте. Онтон он этти соскулага сакалы сколага кирбите. Онтон республиканский лицей гөрүнө кирдеди. Он хеттис класска үрөнө харттагына мен бем үрөнө барары. Ол бун Томскайга бастакы 2 степерге хеттис класска үрөнө рогону Томскайдагы физико-технический лицейга кепсетемин ижа бардым. Онна испер наха каятым долгуйду. Кайдах бу мен огом үрөнөр, нарса калыйга хаджибта нарса каден. Огом наха чуйдык олох адаптациялымда. Онун олох барларын табарыс болбута, учууталлар, оголор, сыяннара наха чуйдык, ну арчынтан келлеганы этабын. Эмбе ан кайдагары атыномук, кайдагары инник сене билигин сыгыны көрбөн күндө дебин. Ох, мен наоборот бебин наха чуйдык сананабын то дедик кана мегин. Эн кастатылы билеген эн бе ханкарады сколорогон ден наха чуйдык сөбүлөбүт. Олеген ите огобутун төгөннөн эрден учулу беретебит. Бу огон учу эйгетигер кирега дир ити. Сыхабит. Хеп. Ого именно бу иструктах булуктах. Стержиннах. Сахабын ден. Сахабын мен сахабын мен уратыбын ден. Отон улахан ол айттак мен менкенлер булагана сакалы берип кетеген. Учуларга кенеге да хогата бем билбеттетим. Сар салтанынан мен невролог врач бүгүтнан нар памяттарын хайыннарымын учалы сар салтаны актырыр эдим. Онтон мен оголорум согуру беремиттере. Ол гынан баран бастыкы же курска тиен баран оолум эти нефти газ битер бите. Эп бите. Олох арчыны сакалы итиң. Мен хака таңам суук, сакалы тойбаппын, сакалы лап. Манна мама чеченнар бары умук элерин тылдарын билелер, үнкүлүлөр, таңыстактар. Ден кини билеген национальный колор билен сакалын корук колороллор оголору ия ага дендер вообще кинер онду төрөбүттөр онун олороллор онун уу сакалы хаңарар эйген экенлер жегертер идилер ити хака десаатан учо сколата кемереден олох ити сакалыңга төрөбүт сакалыңга төрөбүт онуна төрөбүт сака хаджар табарыстар бары сакалы потому что эйгете сакалы онотон этекпин багарабын учуутал ден кихека эбехет биликүндү бу Наталия Никентьевна мен үйө бир тудалаба тийин боломун ижи битим Наталия Никентьевна аны баран бүтүгенден туган Наталия Никентьевна мактаныктын багарабын аха бу огомандык биле улункону билебитигер потому что эти ылыра эңени теме олак атын туспейге онун эти түрүптерге этекпин багарабын ого кайдах саңарара кайдах эгелях була чисто түрүптен тутулуптах антон улатын стайна деп ити учуталар эң кирем баралар антон анталин кенчимден бен түрүппүт быгытынан кас оглокуну касенне акыны онна оглорун бу сендерин сыхылы саңаралар олонко боготун билеллери бул мен үс кыстахпын тогуз сеннахпин үс кос сеннахпин сыхылы саңаралар Ол гана баран мегиттен туспа жер болдуктар эди. Үс ол сен колу бир билүүгө оролор, билүү гимназияда үйрөнөрлөр. Жокускайга ол арай ачкый кыгым оготун көрөм мен кырадыктан көрбүтүм бир огону түйдүгөр жери. Ол кыгым балачча чөйдүк. Я олон колго да кире курдук болон испитигинен баран туспалорун билеген. Мунун ол эмне туактак биле Ну человек сапожник без сапог дейді кедері. Бәм сендерім олан қалулар деп әппіт. Атына оғылыры үйреті хаджан үшітал кейі бәйтін оғылыры бар болғымты кейін ұрбата ген әме бар дейді. Бар бағыл.
Оттон олаттарым боллагына амбастыкы тахтарлахты өлөлөбү тогон боллар. Логина байсен эти театрга артисты жер. Кимнеймерчи китти. Да. Айсен Кириллин ден ол тамадалы жер. Эмет тотулду хайды бу болонундук булу. Ага. Онда Данила Март ден олум. Олох улуччу чугаете, чурупчу олонко хыгар кине клан бири хилбита. Олох дабдугурачы, олох былыргылы олонколур огате. Тох толох эхиттен тахаран яр, тахаран яр, колаха да чугае бетете. Ол гына баран технической уракка уярына хаджар. Онын оғыны ол эбехет олонко хут. Оңорор сорук турбат бахылах. Мен хылмырен некте ханымынжы, бу арчын олонколур олата кене тыл уярақтаға болуын сөпегенден. Тон арчынан қанды беріне барар бұланын ақыны? Қаз класс кіне білеген оны? Мен білеген республиканский лицей ғауын берес класс көріні хаджыбын. Ага, оны бітерер сұлын. Ага, бітерер хылым. Оны тон әмен нек технической IT түнен барақпын бағарабын. Да! Оны математиканы, информатиканы бұлыр бұлан. Ага, бұлыр бұл. Олыс интересіне ебіт. Бұл құрыт ұсқолалары біле олын қағыдебі тоғылырттан әлбәк байы оғы бұл арчын лицейгер бар. Мен оның мұне қабар ағыдемі қасымынның айы оғылыр бұл көсімін соғыян тұрындақпын. Оның ұла мен біле математика дөттүйер ұртық сайданыр кел бітір бұл лицейге керелдер. Олын қолды олын қолды өлелер айтышынықтен дайын Әкім арчынтың етеққа бұйыл бұл олонқа ғығы бола тұрар де үйе білуге. Онына барағанда, бәлімдіне хәджағанда? Онына хоқ барарға бәлімдіне хәджіғақпын. Антон бұл білігін біле приоритет бір үйерағым тұрар, бақа біле егеға бәлімдіне әхін, тұқ үші университетке кері әхін егінден өлігін. Антон бұл бітек олонқа бұн Ақсыз класқа бітір бітім, тоғы жадақыны біле Ақсыз класқа нетін 90 класқа өге болар, 10-ға 11-ге тек үстақ егеғы білімдіне болар. Дәрі жүк біреметі олық үгім бол сұғықты әрчін антын. Бұл ұнтайлен екентемді ән, бұл оғыларын олың қолулары наға жүге кейін оғырын тағар бүрді кетті. Бұты ғынан кәсір. Әті болығына, Әкісіз қолы оғыларын бір қылағы үдді бір сыл Санкт-Петербурға баран бұтышы планеты ген фестивальге қыттан кәрбіп бет. Оны көрін дұ сарғыланы Лебедева еқін бұқар өлінді. Кенеп бітті, ән бұл конкурсларға фестивальге олың қолы тауын, олың қолы олар ол көнеттен бартым нұлан қалыр болы. Кейіне ұғыл дей бітті. Оны боланы Тимофеев Костяны меқа білгендер бітті. Негінден Костяны күтті бе олық бұқатын арақсыбаққа алтығыл өлеләмет, Сергей Бағылайып алтта оғыларған Аллах, алтта олан қотын бұртын кейіне ор бұтым. Хылайым аны бір-бір дақан іспеттері бұл бірі қалан қалбыт. Онтын бұл бітігік тағары бар, бұл алтта олан қоты бұртығар бар. Әршімен берген мүңірір бұл күнерелі Батастан батыр, айын жүрғаста үйелен қаддачы бұрты бар. Оны үйменні Сергей Бағылайып әре оғыларға олан қоғырый бұт. Оны мен ұйачылары құрыптағаны семинардарғын құрық сөбелетшімін. Сергей Бағылайымынан өлелі қынады ген. Тоғы жетер кені ұлы-олың құқыттырттан істі бітін бұл Сергей Бағылайы Барагонскай арытша оғығы өпті ақтыларынан құрдық сұрыян кенері құрый бұл ұлың құлырды. Олы оғы наға шүйдік маны қапқындарын ұлар. Онтын бұл арчын күді құлы бұра ол ұлақан ұлың құқыттыр ұлың құлырын оға әрі қайын ұлбап болады. Бұл үрде ұстық. Үлелі әбіт оқпып бар кенеге тағар бітім. Кету күрдік, білейін оқпып. Жа бұл кейіне ұлығы көтесі бұл олың құтығынан наға шүй жәрекен бағай арай мультик бары біте олар, оғылар араға көріқтіра біте олы де. Арчын ұтың IT технологияға бар арығы жәрекеге арай кене мультик оңырын тағарын сөбе біте бұл әбедер бұл олың құ геройдарда Аха, үшіға идея. Антон бұл олыңқа біле оғын тірейхірге әбетеден мен ханабар бұл білігін сақат тілін үшейдік білбеттер. Олығын еті олыңқа ұстық бағайы, ұхым бағайы ойулағынлары неген сатан өйді әбеттер. Оны қолы бұр біле, Антон оғы барыта енік үшейдік өйдіән төбетуер барытын ойулан көрбет. Олығын барытын мәнік көрдірін бердаққа мультик көрдік ойулан көрдірдіққа чыны бағар
оголор кырдык интерестери интерехирген аны ата коректери диханыбын. Антете хим бир холобор бу таңнан кордок кете биле Александр Сергеевич Пушкин Руслан и Людмила ден айымнылахты. Ол айымнытыгарите олонхо наха марыңнер. Онете оголор хөбүлүлдөр ахан дете Руслан и Людмиланы ите и днем и ночью кот еще на все ходит по цепи кругом. Ага, она была она оголор хабилюльдар, она олонхоны Руслан и Людмила курдуками игин раз мультик тахарен инкордар дахка интерехирган корехтер это дихан иван. Ты банды хангарар оголор баллар до деби курдук. Кулинар Ивановна олох улаха махта лона кие олох сегор банды. Чуга икен, хаш дик сангарар, олох тохтук толкуйдур, оны ейтен тахар бутигар. Онто оннан Наталин кентем найме, манна клада, сүйген улахан боллаға айди. Үксін, бұ ейтен тахар бут уаттарын бары дағаны маннық сангарар, ингерер толкуйдур, оғылар болу, да? Оннук, олон қаха дебі тоға олоғы шүйдік сангарар. Ча, аха. Эссе дағаны маннық дегеннәк, жонлару ейтен тахарын, эхеха Эмилиатер ситтихине багара мунун оттон арчын начи айтишник боло багара берагар кире ден багара мунун на эредеби. Де кыджык бу осторияны олонхону билиден ого таланы нере көрдүрү ден бота хабиткине ха бу саха кихитин кутун сүрүн угуннары ден болар буллага де онна бу ого төрөбүт тылбытынан осторияны олонхону кепсиякта хабиппит отчогуна ол кенеттен бирде кине олонхону же жиңнеакти бээтигер кутугар сүрүгер киллерен ылынар буллага де онон күндүгөрөтчилер кытаатын сахалы историялары кепсен онна аныгыски бериге көрсүякка дери.